Kalau pacar kamu bilang kamu cantik, kamu percaya gak? Enggak. Oh, enggak. Iya. Terus kalau pacar kamu bilang jelek, kamu gimana? Marah lah. Marah, iya. Bilang jelek. Terus pacar kamu harus bilang kamu apa? Bilang kamu, wah kamu bidadari, kamu lah makhluk paling cantik. Nah itu gitu. Itu pun nggak bisa. Nggak bisa Nanti sih, nggak dibilang percaya ada juga. maunya. Bilang cantik. Ya Tapi karena kalau dia nggak bilang cantik, percaya, kamu tapi gimana? kayak Gak percaya. nggak percaya, iya. Ya gimana ya? Bisa. Susah sih Bisa dijelaskannya. batin.